istume siin ja suhtleme Siljaga, kes on just nüüd hetke pärast lõpetamas ametlikult meie seminari. Ja vestleme Silja sinuga natukene sellest, miks sa oled tulnud ja astunud siia õppima ja mis vahepeal saja jooksul on juhtunud. Miks sa tulid siia õppima? Mul oli väga kindel soov saada teoloogiline haridus, sellepärast, et Jumal kõnetas mind juba aastaid tagasi ja ütles, et ma peaksin õpetama lapsi koolis usuõpetuses. Ja ma olen elus teinud küll natuke ringkäiku ka ja valesid otsuseid, aga nüüd ma tundsin, et võt, see on just see aeg ja rohkem enam viivitada ei saa. Nüüd peab tulema ja kõik. Ja miks just Tallinna kool, miks just metodisti seminar? Ja ma tegin põhjaliku kodutööd ka. Vaatasin päkavasid ja aineid, mida pakutakse. Ja kuna ma olen rohkem praktilise meelega inimene, siis ma igal juhul soovisin, et see ei oleks ainult puhas teooria, vaid et ma saaksin sellist õpetust, mis mul oleks tegelikult elus vajalik. Aga millist visiooni oled sa kandnud oma südames oma koguduse kohta? Mida sa oled igatsenud näha juhtumas? Ma usun, et iga kristlase südames on unistus, et kogudused kasvaksid ja inimesi tuleks Jumala juurde. Ja ma usun, et ka siit koolist olema saanud üpriski häid mõtteid ja ideid, kuidas koguduse elu elavdada, kuidas seda arendada. Ja ma usun, et muidugi Jumala kätes on kõik ja ärkamine tuleb üksest tema käest, aga ka inimlikult on võimalik midagi teha koguduses, et vilja oleks rohkem. Kas sa leiad, et su õpitu aitab sul sinu suhtes Jumalaga kasvada ja aitab selle visioonil täituda, mida sa oled endas kantnud? Ma usun, et kindlasti. Ja mis kasvamist puudutab, siis loomulikult kooli aeg on olnud üks tugev treening, lihvimine, eelarvamuste ära heitmine ja kõik see on vajalik ka üleüldse kristlaseks olemisel kui ka oma kutsumuse täitmisel. Ma olen kindel, et jah, see kõik on tulnud kasuks. Ja kuigi ma ei näe seda praegust veel täies mõõdus ja mahus ja ma ei ole veel täielikult selle sisse astunud, mis Jumal minu jaoks on valmis pannud, aga ometigi ma usun, et just see kool ka on aidanud kaasa, et see üks päev juhtub. Kui sa mõtled nüüd oma tuttavate peale ja kristlaste peale, siis miks nad võiksid tulla meie seminari õppima? Mis see neile annaks? Eelkõige ma usun, et kui ma olen juba 3 aastat siin seminaris ära käinud, siis loeb väga atmosfäär, kus õpitakse. Kõik töötajad, kõik õppejõud, kõik üliõpilased on siirad kristlased. Ja ma arvan, et see on selle teoloogilise seminari üks väga suur tugevus. Ja miks ma veel soovitan? Eriti nendele muidugi, kes on võibolla Tallinnas ja Tallinna lähedal, kuna ma ise olen suhteliselt kaugelt tulnud ja võibolla see käimine ja kõik on keeruline olnud, aga kuna ma tolle hetkel lihtsalt ei leidnud seal pool paremat kooli minu arvates, siis ma just otsustasin Tallinna kasuks. Aga kellel on ikkagi Jumala kutse südames ja kui sa tunned, et sul on vaja just konkreetset sellist haridust, ja laiemat sellist teadmiste pagasit ka kristliku usu kohta ja piibli kohta ja loomulikult ka taskusse diplomit, siis kindlasti on see õige kool ja ma soovitan soojalt siia tulla. Ja tõesti ka see seltskond 3 aastat näiteks viibida sellises toredas seltskonnas, see on lihtsalt täiesti super.